Нимәгә ул һандыҡ, һандыҡ, зиннәт, байлыҡ, һай ахмаҡлыҡ. Даһиҙан да, йүләрҙән дә бары һоро туҙан ҡала. Кисәгенән иртәгегә туҡтау белмәй ваҡыт аға. Үткәндәрҙән киләсәккә бары өнһөҙ хәтер ҡала. Гонаһлы был донъялыҡҡа килгәндәрҙе, киткәндәрҙе иҫкә алып, доға ҡылып, күҙ төптәрен сылатайыҡ. Сылбыр булып быуындарҙы быуындарға бәйләп торған хәтер, хәтер ғәлийәнәптәрен йоҡоһонан уятайыҡ. Кәкүк тим. Һин ҡайҙа? Ниндәй моң? Ниндәй сихри ауаз? Ҡайҙан килә был сихри моң? Кәкүк. Кәкүк, һин ҡайҙа? Кәкүк. Кәкүкте кәкүк тип саҡырам. Үҙеңдә шул кәкүктә генә икәнең шул. Ҡурҡма, һылыу, ҡурҡма. Мин айыу ҙа йәки бүре лә түгелмен. Күп кәкүктәр ҡурҡмай бүреләрҙән. Улар өсөн үлем тейелгән. Тейелгән? Хәҙер бит ул тейелгәнде. Устарыма тама ҡып-ҡыҙыл ҡан. Мин бит тейелгәнгә әйтеп китә батҡайным. Ҡаршылауың бик ауыр икән. Элмәге күтәрмәҫлек булғас. Ауыр булһа ла, иң ауыры ул түгел, ағай. Әллә һин ауыр нәмәнең нимә икәнен беләһең? Белмәһәм әйтмәҫ инем. Мин күтәрә алмаған йөк, мин эшләй алмаған эш юҡ был донъяла. Беләк менән түгел, йөрәк менән күтәрә торған йөктәр бар, ағай. Һин мине таныманың, ахыры. Мин таныным һине, бей ағай. Әммә бейҙәрҙең дә хәленән килмәҫ. Исәү бар. Ташҡынға йүгән кейҙереү, рухҡа бығау һалыу, ҡандан һыуһын яһау мөмкин түгел, ағай. ярылырҙай мәлдә. Ҡыҙбикә, Ғәмбәре. Бикбау бөгөн беҙгә эшләмәһәгеҙ ҙә ярай тине. Эйе, үҙе шулай. Һеҙгә ни, үгеҙ үлһә ит, арба ватылһа алтын. Мине ҡаш эсендә бала ятҡанын күрәм тине. Бынан кире ауыр күтәрә алмам инде, өлкән байбисә. Бикбау үҙе ҡайҙа, күренмәнеме? Үҙе әле генә бында ине. Һине һораны. Әллә йүгереп саҡырып киләйемме? Кәрәкмәй, йүгермә. Йә, ауырым төшөп ҡуйыр. Әллә нимә ялтырай улар күлдәгендә? Яңы әйбер алған. Үҙе Ҡазандан алып ҡайтҡан муйсаҡтыр әле. Өлкән байбисә, бер бауыр миңә бирһәңсе. Ошо ҡыҙбикә булһа, үҙенә генә һорар булыр. Бер бауыр, бер бауыр миңә. Муйсаҡ кәрәкмәй. Йә, ярай, эш булмағанда шул бер бауыр. Бына миңә. Юҡ, миңә. Шуларҙы мәсхәрә итеүҙән ҡасан туҡтайым, Хазина? Беҙ байрамға әҙерләнәбеҙ. Ярар, барығыҙ, барығыҙ. Ике теленән миңә көндәш яһасаҡ та берләренең был хаҡта Бикбау. Шундай матурлығың менән, шундай буйың менән һин дә көнләшкәс. Үҙеңде бел. Ярай инде, атаһы. Мин бит былай ғына. Әгәр ҙә йыйын мин тигәнсе матур үтеп китһә, теге Бәкәрйә баҙарына алып ҡайтҡан кештун һинең инеңә насип булыр, өлкән байбисә. Атаһы, атаһы, һин барған Ҡазан ҡалаһынан Аҡ батша үҙенең хәләл ефете менән килгәйнеме? Батшабикәнең кейемдәре нисек? Хәтәр шәптер инде. Нисек тип ни? Һәр хәлдә һинән дә матурыраҡ, һинән дә сибәрерәк бисә осраманым әле. Әйткәндәй, атаһы, Иҫке йәйләүенә киткән кешеләр Ҡайттылар бына инде. Ниндәй хәбәр бар? Ниндәйҙер ал бирмәҫ ҡарашаттар хаҡында салыу-сарпыу хәбәр ишеткәндәр. Йәнә йыраусылары Ғилмиазат име исеме? Ғилмиазат? Әллә беләһең? Күргәнем юҡ, мәгәр күп ишеттем. Ҡатай дауға, бөргән яуға тигәндәй, үҙенең ҡарыу йырҙары менән елегенә үткән йыраусыһын алып килә икән Иҫке бей. Ә бит белеп тора бит, ә, Аҡ батшаның бейҙәр өҫтөнән мине баш итеп ҡуйғанды. Бергәләп халыҡ тупланыҡ, бергәләп сәфәр сыҡтыҡ, бергәләп ярлыҡ алып ҡайттыҡ. Ярай инде, өҙгөләнмә, атаһы. Иҙел кисмәй, итек сисмәй торайыҡ. Ярар. Боландың мөгөҙөн ҡуран түгел, һыуыҡ һындыра. Киләләр! Киләләр! Иҫке бей килә! Иҫке бей килә! Араларында батырҙары бар, егеттәре бар. Атының башынан ялсылар түгел, үҙең алғаның хәйерле булыр, атаһы. Иртәләгән ҡарт төлкө. Эйе. Ярай, хәйерлегә булһын. Амин. Хазина байбисә, ҡыҙҙарҙың иң матуры донъяһында икән. Араларында бер шундай сибәре бар. Әллә ен, әллә пәре инде. Ауылын һораманыңмы? Һорарға әйтмәйем. Ә, Таһирҙыҡы тинеләр. Таһирҙыҡы? Минең алдан. Ә исемен һораныңмы? Һорарға әйтмәйем. Ул уйнаҡта һыу буйына йүгерҙе, ә мин былай саптым. Бау киле ҡаш сарығым туҙған икән тием. Әй, кейһәң туҙа, кеймәһәң аяҡҡа шыра уйна. Бар әле, тирмә ишеген ас әле. Ух ты! Өр яңы сарыҡтар! Хазина байбисә, өр яңы сарыҡтар! Ярай, ярай. Яҡшы хеҙмәт иткән кешегә әйберме, йәлме? Киле ҡаш килә. Мин теге йоҡо мискәләре байбисәнән. Күҙеңде алма. Ят бауырға артыҡ хәбәр һөйләшеп ташмаһындар. Бар. Тоҡойҙом, тоҡойҙом. Ай, бетле баш. Қарындаш. Шәп кенә ятабыз. Арыумы, шәп ятаһыңмы икән, ҡарындаш? Шәплек шул инде, ағай. Бына кейәүең аҡ батшаға барып, бейлек дәрәжәһе алып ҡайтыу хөрмәтенә йыйын тиҙе бына. Ишеттем. Иҫке бейҙе әйтәм, ул да уйлап йөрөй ине. Кейәү йәш кеше йәш инде, өлгөрөрәк булып сыҡты тейем әттәгенә. Шунан, ағай, мал-тыуар, ил-йорт именме? Әле генә Бикбау кейәү менән шул хаҡта һөйләшеп торҙоҡ. Ярлы яманлауҙан бушамаҫ тигәндәй уға ярап буламы? Ә уға ни етмәй? Беҙгә ана нуғай ни ҙә, урыҫ ни ти. Икеһе лә талпан кеүек ҡаҙалы балала ҡанды һурыуҙы беләләр ти. Кейәүҙе ирәндек буйындағы теге ҡуртым ерҙәрҙе кире ҡайтармауына төрттөрәләр ахыры ти. Әттәгенә. Ах, был халыҡ! Изгелектең ҡәҙерен белмәй. Һуң, һуң инде, һуң. Әгәр ҙә Бикбау кеүек аҫыл ирҙәр аҡ батшаға барып баш һалмаһа, ҡаҙаҡтарҙан миктәп бөткәйнек бит инде. Һуң, һуң. Әйт кебек, ни? Нишләп Бикбау бейҙе яҡлап һүҙ әйтмәй? Әй, нимә тейһен инде ул иҫке бей? Уның да бит ана тәҡәте ҡороған. Һуң бит ҡаҙаҡтар яман этләшә. Имандарын урыҫҡа һатты башҡорт бейҙәре тип ҡаты тешләшә. Уны аптырағас, әсәүен мөгөрәпкә ябып ҡуйырға ҡуштым әле. Беҙҙең малдың күбәйгәнлек буйында күңелгә ышанғандың һалдың әле, ағай. Ай, әттәгенә, кем ҡарындаш? Асыланғандан хасланған яман ти. Ай, әттәгенә. Кәйефеңде, байрам кәйефеңде боҙһам, зинһар ғәфү ит инде, кем ҡарындаш. Кәлә берәй, юны табылыр әле. Кейәүҙе әйтәм, ихлас тотонған бит. Ниндәй ҙур-ҙур түрәләрҙе саҡырған. Ҡунаҡ бит өндәшмәй таптыра, ағай. Абау, ағай, сапаны. Арыу ғына һымаҡ ине лә. Арыуҙар араһына ингәс, буяуыңды ла ҡуйҙыңмы? Эй, ағай, йә берәй йәш кәләш алып шуның танауына сиртмәнең, ә? Билсәң, хәстәрле булмағас. Йәш типле инде. Ҡыҙбикә. Ярай, мин китәйем, ана аттар килә торғандыр. Аттар, аттар. Айҙук, айҙук, айҙук. Айҙа, айҙа. Йәмәғәт, беҙ йәғни ошондағы башҡорт бейҙәре урыҫ дәүләтенә үҙ ихтыярыбыҙ менән ҡушылыуыбыҙ хаҡында ярлыҡ алып ҡайтты. Шуның менән халыҡты Себер, Ҡазан, Нуғай хандары илеүенән ерҙәребеҙҙе баҫып алып, ҡатындарыбыҙҙы, балаларыбыҙҙы ҡол итеүҙән йолоп алып ҡалды. Хан күп ерҙә ҡан күп тигәндәй билдәле. Һәр бер эштә башлыҡ һайлана. Мөхтәрәм бейҙәр менән кәңәшләшкәндән һуң йорт килештәрен етәкләү миңә йөкмәтелде. Бына ошо ваҡиғаға йыйҙым мин бөгөнгө йыйынды. Йыраусылар ер бәйгеһендә, көрәшселәр майҙанда көс һынашыр, ә ил ағалары фекер туплай торор. Ә хәҙер бик тә булмаһа, йыйынды ат сабыштарынан Ирҙең солтаны. Үҙең төшкән юрғаға кейҙереп бара белгәнде. Егеттәр, килтерегеҙ аҡ кейем, баҫтырығыҙ еңеүсене аҡ кейемгә. Еңеүсене билдәләрҙән алда бәлки Бөрйән юраусыһын тыңлап ҡарау зарурлыр. Әйе, бер сыйырсыҡтайға бер ҡош килтерҙем тигән бит әле. Яза? Әллә инде майҙанға беҙ сынашырға килдеңме? Майҙан тотмай, бил тығынмай түрә. Һәйҙә, һәйҙә йырлама, ятын бала, йырла. Йөктө беләк менән күтәрһәләр ҙә, һүҙҙе йөрәк менән күтәрәләр. Минең әйткәндәрҙе күтәрергә йөрәгемдең көсө етер микән, бей ағай? Әйҙә! Уралып та яҡҡан һай ирәнедек, бик баумалы менән ҡапланған, сәскәләре бөткәс, ҡырлас тауыҙың, йәнкәйҙәре китеп салланған, ирәндеккәй тауҙың һай буйында, ауыл-ауыл тирмәләр теҙелгән, ҡайғылы йәмһеҙ юл ҡошондай, уйым-уйым тиҙ өҙөлгән, ирәндеккәй алтын халҡын, аҡмар һыуы кеүек һыу ҡайнау, үҙенән матур теләге батыр, эй нәфсеһен тыйып ир ҡайҙа? Бынымды кейәү мәсхәрә йөрөсән алып килдең, ағай. Минең бында ниндәй ғәйеп бар ине, ҡарындаш? Ҡунаҡ булғас тыйнаҡ булырға кәрәк. Һәм бит иҫәргән ерендә. Бер һынлы бейгә ҡарыу йырҙарын йырлағанын ҡасан күргәнегеҙ бар, ә? Ауыҙын ҡал менән тегелгән Йырҙың йыртығы юҡ. Бикбау бей, бер күктә ике ай булмай, йырсыны иғлан ит, еңеүсене халыҡҡа. Йөрәгемдең көсөн күрһәтермен тип тә быларға. Вәғдә, иман халҡы. Эй, егеттәр, килтерегеҙ аҡ кейем, баҫтырығыҙ еңеүсене аҡ кейемгә. Иллә мәгәр, иллә мәгәр Бөрйәндең ҡара түле ат, Ғилмиязаны еңерлек юраусы тапмаһа, исемем Бикбау булмаһын. Ғилмиязаны бары Ғилмияза ғына еңә ала. байтаҡ та булалыр, Бикбау кем түрә. Ә ул ни тигән? Аҡ сирмәндә һеҙҙең өсөн табын әҙерләнгән. Бисәләр, кәрәк саҡта өсөгөҙҙөң береһе юлай юҡ, бала ҡысҡырымына һөрөсөгөҙ генә. Аш әҙер, әҙер. Табын өсөн һин яуап бирәһең, хазина. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Майами. Ярар. Әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ. Ҡайғырма, байбисә. Юғиһә ҡотоң үҙеңдән ике арҡан буйы ары һикерҙе. Бына түгел, йәнен ташлап сығыр, тәнен күрҙең дә ҡал. Бей үҙен мәсхәрә иткән ҡыҙҙы бөтә ғаләмдә аптыратып аҡ кейеҙгә баҫтырҙы. Мин ғашиҡ булған ҡыҙмы? Эй, Киләҡаш, һинең генә күҙең төшә икән. Киләҡаш, бар әле, тап шул ҡыҙҙы. Саҡыр минең янға, бар. Ҡунаҡтар ни, һурпа һорай кем? Хазина ҡарындаш. Һурпа әҙер. Һурпа әҙер. Ана индерәләр ҙә инде. Мынау ығы-зығынан бушап һорашҡандай юҡ. Кейәү менән арағыҙ нисек тием кем ҡарындаш? Көндәшленең көнө генә, төнө генә уртаҡ түгел, көнө лә уртаҡ. Шөкөр тием. Бикбау бей бит һинең көндәштәреңдең үҙҙәренә түгел, аталарының малына өйләнде. Шулай булғас, һин зарлана алмайһың. Һин бит бында икенсе хужа кем? Яға, йәйе. Иншалла, әлегесә барыла мин тигәнсе булды. Ал. Ә бөгөн йөрәгем урынынан ҡупты. Әйе, ирем минең менән кәңәшләшмәйенсә кәртә башына ҡайырманы, сәфәр сыҡҡан ерҙәренән бүләкһеҙ ҡайтманы, йыйындарҙан мине ҡалдырманы. Әйе, бөгөнгөсә барыла мин тигәнсе булды. Ә бөгөн, ағай, йөрәгем урынынан ҡупты. Бына, Ғилмияза үҙе китеп тора. Мине саҡырҙыңмы, байбисә? Ғилмияза, ҡайҙалыр күргән кеүекмен дә. Мин дә әнә шул тойғо. Беҙ бит ауылдаштар. Кем ҡыҙы булаһың? Әсәм Ғәйшә абыстай ине, хәҙер мәрхүм инде. Атайым Исмәғил. Сәғилә исемле ҡатын алып йәшәй. Сәғилә? Сәғилә. Бергә уйнап үҫтек, әхирәттәр инде. Әхирәттәр? Сәләм күндермен күптән күп. Һин шундай сибәрһең, әллә ен, әллә бәрен инде. Үткән мин. Бешкән емеште оҙаҡ тотоп булмай ағастан. Атамды яусылар килеп йөҙәтмәйме? Баламды һөйөп туя алмай китәм. Һөйгәненә барһын Ғилмияза тигән әсәм васыятын боҙа алмай атам. Ярлы кеше ғорур була алмай ҡылыҡ. Ә бына берәй көн, берәй бай кеше килер. Ҡыҙыңды мин алам тиер. Нишләр атам? Ситлеккә ятһаң, ҡош та хатта һайрауынан туҡтай. Моңһоҙ ҡалһа, кемгә кәрәк Ғилмияза? Миңә кәрәк. Миңә кәрәк. Бейҙең Киле, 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 ҡаш. Бисәһе өсәү, Бикбау ҡыҙы. Күҙем бысый башы таш. Киле, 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 ҡаш. Күҙем бысый башы таш. Киле, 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 ҡаш. Бына күрәһеңме шул? Шул тире Ярай, баш уңа. Рәхмәт, Бикбау түрә. Кем ҡыҙырас? Ҡайҙа ҡаратың? Ҡара, әле генә шунда ине ул. Һуң, өйөңдәгеләй йәйелгәнһең. Ҡара, атың ҡайҙа? Һуң берҙән-бер генә ҡарындашым бит әйтте генә әйтте, шунда ғына ине ул әле генә ул. Һуңынан эшләп бит Иҫкебей. Һинең ҡаратыңды минең егеттәр күптән Даургыған алабия бағышты. Әгелгә загу. Ерсы ҡошҡа беҙҙең күрәк буйында ла ҡунып һайрарға тал табылып тора. Тал ҡошто түгел. Ҡош үҙе һайлай талды. Белмәйәнсә ил сәсәне, ул ил күрке. Иренә хеҙмәт иткән, иленә хеҙмәт иткән. Мин яусы ебәрәм, Ғилмиәзаға. Байрам бөттө. Ҡыҙырас, йый халыҡты. Ҡайтышабыҙ. Йәмәғәт әйҙә. Ҡуҙғалдыҡ. Ғилмиәза үҙебеҙҙән артмай. Ә һин үҙең ошо йомала беҙҙең туйға рәхим ит. Тотҡан ерҙән һындырырһың бит. Ҡайтыштыҡ. Тик бал менән мине килеп. Ҡаралығы! Ҡаралығы! Ай, ҡарындаш, күрәһеңме? Ҡалай туҙына. Мин дә ҡайтайым әле. Хуш, хуш, ҡарындаш. Тороп торсаң, Былай сапанды. Кейеп ҡара әле. Ай, ҡарындаш. Мин дә өҫтөңә ҡарап оялып торҙом. Ай, килешә. Бөтәү шешкә. Йәшерҙем. Әҙәм күрке сепрәк тип белмәй әйтмәгәндәр. Бит Бухара сапаны, ҡарындаш. Ағай, кейәүеңдең табан артына ут ҡапҡан ағай. Теге саҡ ирәнде ҡуйын кейәүеңә биреп ҡуртымға минең абруйымды күтәрҙең. Шул изгелең менән минән. Әйтә, үҙе һөйләһә һайырлыҡ байбисә яһының ағай. Әле мин һинең ярҙамыңа мохтажмын ағай. Ярҙам ит ағай. Ағай, Берҙән бер генә ҡарындашым. Ағай. Кем? Кем? Хәзинә ҡарындаш, хуш мин. Бик ваҡ күҙҙәрендә бығаса һис күренмәгән осҡондар менә ағай. Әгәр ҙә ирҙәр был йәшендә ғашиҡ булһа, бөтә донъяһын онота. Беҙҙең иле Нуғай илеүенә мектәп биргән сағы. Бик бау ил билен нығыта урынға. Хыш-хышрат тотона сумасаҡ, ил тарҡаласаҡ, Иҫке бей менән бик тау араһынан ҡара бесәй үтәсәк ағай. Был никах ағай. Бер кемгә лә бәхет килтермәйәсәк. Ҡарындаш, әллә кейәүҙе көнләшәһең инде. Симәк шул суҡмаҫһың. Кем? Ғилмиәзә. Бер генә булһа бер белмәм. Ағай, ҡурҡам. Бик йөрәген ялаясаҡ ағай. Ағай! Ярай, хуш. Мин ҡаҙаҡтарҙы мөгөрәпкә яттым тигән. Әй, өсәүһен бикләп ҡуйҙым. Уларға ни кәрәк? Ҡаҙаҡҡа нимә шул мал, етмәһә ҡыҙ инде шул. Ах, ҡарындаш. Ах, ҡарындаш. Ҡартаһа ағай. Бүреләрҙең туҡ, арыҡтарҙың туяр булған яҡшы. Ҡарындаш. Сапаныңды әйтәм ағай. Йылы тәнеңдә, йәш кәләш ҡуйынында тулһын. Хуш. Хуш. Хуш, ҡарындаш. Ах, ҡарындаш. Истәк ҡызы, зарлана ғой. Утырбай ишетсә, тағы жаны ҡаба инде. Ишетәсемен жетер мин синдергә әйтәм. Кама, кит. Сен, сен. Китеңезләр. Сен ул харам мал жеп, жәйләүнең ҡотон җибәреп йөрөйһөң. Ҡатындан түгел, көн-төн бутасы үлгән нардай баҡырған Ғилмиязаны җибәрә. Тереләй килеш табаныңа. Ҡыл салсалар сен үҙең, нисек баҡыр инең ғой. Ғилмиязаны ҡыстырмай ғына таласыңыздар. Аның ире бар. Ир имеш, ир женаты, Теккибай. Сәләмсезме? Ай қалай? Келің, отырың тамақ жалғарға. Әйде, отны қараң, отны. Қайттыңмы? Маллар исәнме? Отны қараңыз, уланнарым. Бер ханлыҡның илендә шулай үтеп үтеп киткән ди. Ханлыҡтағы бар ирләр отны эзләп киткән ди. Ханның өс улы булған ди. Улар да эзләп киткән ди. Бисмилла. Ипләп, ипләп, ипләп. Бисмилла. Икәүшесе жалҡауланып, шундуҡ ҡайтып килгән ди. Өсөнсөсө утны табып, ханлыҡҡа ҡайтса, ике аға жан белмәй йоҡлап ята ди. Килен жаны килгән кеше улының үҙе генә тотмаҡ булып утны ашап эсеп йоҡлап китсә, таңғылыҡҡа ханлыҡтан тик көл-күмер ҡалған ди. Татыу булыңыз, уланнарым, татыу булыңыз. Жынағым исмini. Эй, сездер дауламассың ғой. Утарбай Ғилмияза жырлай бастаса құтырына, ә сен жырламай бастаса, меңе қалай да жақсы. Қара-қара оны Әуелбай. Бұл Тіккибайдың тілін алдан алда тісі сыққан тілін ал. Сен, аға, менің қатынға қанып майсыттың? Жетіңіздер. Гауын. Қалай тесті? Қыз түгіл, қой ұралық рәтің жоқ, маңқ. Жетіңіздер сізге. Әгәр дә истәкләр қызды киізге төріп, атқа бәйләп, қошып мал жібермәселәр, тәтірейді өзігізлерге мал, мал да, қыз да. Барыңыз ала, мал қасына. Бір ет қалданып қалған күні малдан да құлақ қағыр итәміңіз. Барыңыз. Қойды қойғанды, атын қойнында рахатлансın, ә біз мал кетейік. Сабаға сенің айтуың бойынша тұтыстық, Әуелбай. Меңе қатын сіздерге мал тиді, барыңыз жүр. Барыңыздың. Аман шумысын талашалар. Өзігізге тәтірейді қыз. Истәкләр қызды беріп жібермесе. Шық! Сенің арқаңда біз сыбаға тұтыстық. Амунау! Ағасынан оздырып, қатын қойна кіріп жатты. Өлсем өлейін. Ғилмиязаға қол тигізбеймін. Есіттің? Сен! Сен! Жеңгемнің жартысы береке, қайырлы. Жеңгемнің жартысы береке, қайырлы. Жетіңіздер! Отарбай, аралашыңдар! Я Аллам, жетіңіздер! дөяләр үлә. Ҡуйларға ҡырған төштө. Нестә булды? Ҡулды Акылма көсө. Юҡ, айналайым, бит. От басымыз аман болсын o заманда. Уағалейкум ассалам. Қай жерден келесіз? Өткән жолларымды құм қаплап бара. Бұрылып қарасам, көзләрдән жас аға. Әҙәми зат, күҙҙәремә күренәм әллә. Әйүк, хуш киләм. Юлаушы, рәхим итеп. Улым, күтәр. Әйт киленгә. Ҡымыҙ шытарсың шулсыға. Үҙем. Әйт. Сез ҡайҙалыр жиналдығыҙмы o заманда? Көтөүгә. Көтөү көтөргә жалланырға ниәтең юҡмы, Узаман? Иттәр беҙҙең яҡшы тоҡомдан. Узаман. Ай! Бар, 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 бар. Ҡунаҡ менән әңгәмәләштерһен бында, ағаң бар. Бар. Жұмысының береһенән дә баш тартмайым. Ат ҡаталау, жүгән көмөшләү, белезек, йөҙөк тағыу ҙа була. Ай, шырағым, ҡайҙан өйрәндең? Рәхим итегеҙ. Синдәй адам ҡаҙаҡ араһында бик һирәк. Иҫтәктәрҙән, йәнә аҡ ҡолаҡ урыҫтарҙан. Жетем булғас, кем тамаҡ асата, сында йөрөлдө. Аның шығар сыныҡ әйберләреңде, улар сында байтаҡ жыйылған. Эльмира, сен білезігім сынды дейді. Шық. Тасып төшкән. Тасып төшкән. Мин бик алыҫтан бер жыр ишеттем. Жыраушысы әллә осто баламы? Нәҡ өҫтөнә баҫтың ҡунаҡ. Иҫтәк ҡыҙыу. Ҡастымдың ҡатыны. Эй, жарай. Киттек беҙ көтөүгә. Бөгөн Әүәлбай ашыға. Телеңә салышма түк. Былай ҡатынды ҡарауылда күп ҡабар үткәрҙең. Аным үҙең әҙерләп бөттө жолға. Ғилмияза ҡабарлағанса. Тез ҡабарлауын теләгәс бығауламаҫ. Сен! Көсөк! Көстөңөҙҙәр! Әүәлбай былай ҙа ике шымға көттө. Барығыҙ, уландар, барығыҙ. Утарбай мине алыштырмай. Көн-төн йоҡодан бушамай. Ансат кәрәк һеҙҙәргә мал таба биреү етмәгән. Көтөүҙә көтөк тә былар. Барығыҙ, ағаңды тыңлап ҡына тор, бар. Ғилмиязаны рәнйетмәгеҙ инде. Әйтәм, барың инде, бар. Аным бынау көсөгөң сабынды ҡайнатмаһа, барыһы ла яҡшы була. Барың инде, бар. Аман! Аман! Аман жеттем, балаҡайым. Шулай бит беҙ. Аталарымыҙ үлеп киткәс, бер туған ғына ағамыҙ ер суларымыҙны, малларымыҙны тартып алып, үҙебеҙҙән жалсы жатаҡ яһаны. Ана хәҙер уланнарым сөл бүресеҙәй әҙәми затҡа ташланып, бер-береһенең боғаҙына шәлешә хатта. Белезек төҙәтәм. Нәсирә кыздык. Истәк кызы. Гыйльмияза. Нишләптер бүген җырлымый? Әллә инде җыр җыратасыңмы, Вальбай? Гыйльмияза җырласа. Бу әншене ничек эләктердегез? Артыңыздан ничек куа төшмәделәр? Үзләре ди дип җибәрде. Бикбау дигән би. Бикбау? Юкны сөйлисеңдер, улым. Артык! Өстәвенә утызмас җыркы җибәрде. Юк, әкияттер бу, улым. Булмас. Артык! Бер кашык тоз яладым, бер кашык кан эчтем. Аттым, аттым, утарбама бөлешеп алдык. Шуна тоз кайда? Тоз. Кунак бәндәгә насыйп булды. Хәзер ул катынлы. Ә без, безгә нишләргә? Белезек әзер. Хуҗасы йоклайдыр инде бу мәлдә. Йоклайды. Кулың истәде. Хозага бәндәмен сагышып киттек. Җиңгәмнең жартысы минеке дигән теге кысыла китте. Сылай. Агай-эне таласа, атка менсә жараса ди. Жарасты инде, жарасты. Хозага бәндә атның күз ялгыз күрмәс калдышты. Кайда барсын инде ул бала? Тирә-якта дала, аш бүреләр. Ике тапкыр качты бит. Домбра. Үзем җырлый белсем икән. Җырлый беләм. Ойбай дим. Эй! Эй! Ойбай! Бар әле, малларны кара. Нарга күз колак бул. Бүген тиештендә колынларга бүреләшмәсен җылкыңга тиз бул. Ярар, анам. Аллаһтайым. Килен! Вазифа! Аллаһтайым. Белезек төзәтү вагыз. Вакытты күп алады. Җәйләүдә вакыт сәгать белән үлчәнмәй. Юлаучы. Үткер чырак, сизгер йөрәк биргән Ходай дала кылмыш. Сүзләре уйнар. Син үзең дә айдан кай җыр моң ишетеп килгәнсең. Синең дә күңелең ай сизгердер. Адәм баласының күңеле ике нәрсәгә җылыса. Нәрсәгә? Берсе ут, икенчесе моң. Ут дигәндәй лакап сөйли үзеңә. Бер ханлыкның илендә уты бетеп киткән ди, ут эзләргә ханның да өч улы да киткән ди. Икәүчесе жалкауланып шундук кайтып килгән ди. Өченчесе утны табып өйгә кайтса, ике ага хәл белмәй, татлы йокыга талган ди, шаны кигән бу егетнең карынланып, саранланып, үзе генә тотмак булып, җәйләвендә ут ягып, казан асып, тамак туйдырып татлы йокыга талган ди. Таңгылыкка ханлыктан тик көл күмер калган ди. Утны итәк астында булмаған кебек саҡлап, жыр моңно да булмайҙыр ки, бығауҙа биктә саҡлап. Ә минең соңланнарым нишләр? Мине соң ниндәй яҙмыш көтә? Бармаҡның бит аның ҡасын тешләсәң дә ауырта. Ауырта. Бер ханлыҡның илендә уты бөтөп киткән ти. Ханлыҡ. Илең бик алысмы, ҡыҙ бала? Уралдан мин. Башҡорт иленән. Тауҙары, ҡаялары, башы менән болот айҡай. Күлдәрендәге ҡамыштары хатта йырлай. Ә сәскәләре һәр таң һайын ысыҡ менән йыуана, ҡояш менән йыуана. Эх, олатай! Ошонда ғүмерем үтһә, аҡылдан яҙырмын кеүек. Ә син жырла. Күңелдәге сағышны бары тик моң баҫадыр. төндә ял итербеҙ ҙә, таңда йәнә юлланырбыҙ. Кибенәйек. Ағай, һин мәргән түгел. Тормош өйрәтте. Күп нәмәгә өйрәтте ул мине. Мин дә бит ҡасандыр шәкерт инем. Уҡырға, яҙырға, көнсығыш шиғриәтенең серҙәренә төшөнөргә өйрәттеләр. Атай менән әсәй икеһе бер көндә ауырып үлеп киткәс, уҡыр өләсәйем барлыҡ китаптарымды тоҡсайма тултырҙылар. Ошоларҙан айырылмаһаң, динеңде лә телеңде лә онотмаҫһың тип, арҡандан ҡағып, бер үткенсе урыҫ сауҙагәренең арбаһына ултыртып та ебәрҙе. Унан ҡаҙаҡ ҡалаларына барып сыҡтым. Уларҙың көтөүҙәрен көтөп, һауыт-һабаларын ямап, йәнә һораным. Мине нисек килеп таптың? Уның икенсе тарих. Йырҙар донъяһы. Тауышың алға һауһаған, етімлектән сапсап кипкән йәнемә дауа булған. Ишетелмәй ҡалыр инде, Сабил ағай. Йырҙарым өсөн Гөлниәзә, бай булһам байлығымды, батша булһам батшалығымды бирер инем. Тик минең күңелемдән һарҡып сыҡҡан күҙ йәштәренән башҡа бирер бер нәмәм дә юҡ. Һин мине үлемдән ҡотҡарҙың, Сабил ағай. Минең дә бар шул йырҙарымдан башҡа бирер бер теләгем дә юҡ.